Conservation area ya hemi bin stat long 1995. I kam kasem naoia 20 years samting nao. Kasem long this year, 2021. Long taem. Wetem help blong wan man Itali, nem blong hem Luca Tacconi. Hemi kam mekem research blong hem long wan university blong Australia long Canberra. Den hemi kam ya, taem ya Liva Mele hemi director blong forestry. Hemi bin director long taem ya, tufala i kam. Den tufala i wok wetem mifala blong protektem ol fores blong mifala. Mifala benefit we mifala i getem, fes wan, taem mifala i protektem ples blong mifala, mifala i luk we fis long ples ya hemi olsem doti nomo. Eksampol, long skul kem long Lakatoro. Mi letem solwora oli go ya, olsem se oli givim nomo long olgeta. Oli karem tifmaot ya wetem wan karong. Oli skelem 16 kilo. Bigwan we bigwan. Ol man oli surpraes, mi karem i go long Lakatoro, oli luk oli se, olsem se oli givim nomo long yu. Yu go yu karem nomo. Yu no ekspektem nating. Hemia nao ol benefit, samfala benefit we mi wantem blong talem blong yumi, yumi luk wanem we Wiawe hemi ajivim taem we hemi protektem eria blong hem. Mifala i protektem fis wetem ol turtles, wetem evri samting we i stap long solwora. Mifala long ples ya, mifala sabat kipas. Mifala i go long solwora, mifala i go from fis nomo. Ol selfis, ol krisel, troka, naora, evri samting mifala no tekem. Evri samting i stap nomo. Hekta blong solwora blong mifala wetem bus blong mifala, hemi 5000 hekta. Hemi no smol ples ya, big ples ya. Bigwan tumas. Mifala i protektem ol natora, ol koio. Yu go long bus ya, olgeta fores blong evri jif long Big Nambas ya, long eria blong Big Nambas, North Oecusse, North West Biou, oli no moa gat fores. Mi wan nomo jif blong Wiawi. Mi gat biggest forest, olsem mi talem finis long yufala, 5000 hekta. Ol natora blong mi insaed ya, hemia i no save kaontem nomo. Fulap, fulap, fulap. Mifala i gat fulap. Hemia risin nao i mekem mifala i protektem fores blong mifala from ol wud blong mifala, ol natora blong mifala. Olsem fastaem taem we COVID hemi no kam yet, i gat wanwan turis oli stap kam. Be wetem COVID ya hemi kam ya, hemia i no moa gat moa. Hemi stop we i stop. So hemia nao mi wantem blong talemaot long yumi. Gavman, tru long wok blong environment unit, forestry o whatever, mi wantem se bambae gavman hemi lukluk long mi, long saed blong wota saplae o evri samting ya, blong flo blong turis hemi mas flo i kasem mi. From we mi kontribiut bigwan since 1995 tu long mi kontribiut long developmen blong kantri ya. So mi wantem se gavman tru long Ministry blong Public Works hemi mas luksave, mekem gud rod i kam long ples blong mi from blong mi gat akses long turis. Mo gavman tru long wota saplae i mas mekem bringim wota i kam long mi blong helpem mi. So mi no save safa mi wan, mi no save stap safa mi wan olsem ya. Mi wantem se gavman tru long Ministry blong Public Works i mas luk long rod blong mi, i perem, mekem gud rod kasem long haos blong mi. Gavman tru long Ministry blong Wota Saplae i mas mekem wota kasem long haos blong mi. Ples ya bae hemi wan rol model long wan moa tu blong hemi stap long saed long kastom nomo. Hemi lukaotem ol risos blong hem long solwora mo long bus long saed long kastom nomo. Hemia nao mi wantem blong talem. Hemi wan rol model blong ol Vanuatu oli save. Mi wantem blong talem tu. Mi wantem apil i go long yumi populesen blong Northwest, ol jif blong Northwest. Plis, mi wantem se yufala mekem sem tingting we jif blong Wiawi hemi gat, we hemi protektem ples blong hem, protektem fores mo solwota. Blong ol pikinini blong yumi long fiuja, bambae oli lukim wanem we yumi ol olfala yumi lukim.